Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, nang kaya biasa, kami mengawani bubuhan pian di Ahad kamarian ini dari jam 5 sampai tuntung kaina. Bujur. Dengan membawakan ada banyak habar nah handak disampaikan ke buhan pian nang terjadi selawas semingguan ini, Lydia lah. Bujur banar. Nah, selain kita menyampaikan habar nang terjadi semingguan ini dengan bahasa Banjar tuh tadi, program khas khusus dari Habar Banua, nang kaya rajin jua kena kita mengundang narasumber, kita hari ini membahas soal wayang. Nah. Tapi wayangnya kula lah wayang Banjar. Nah, kayapa garang wayang Banjar tuh? Karena biasanya kalau misalnya orang berpikir wayang tuh pasti identik lawan mungkin kesenian Jawa. Bujur. Tapi kita membahas hari ini adalah edisi wayang Banjar. Bujur banar. Kita mengetahui kayapa kan perbedaan wayang Banjar wan wayang lainnya di luar sana. Wan jua kayapa perkembangan wayang Banjar di banua kita, Lydia lah. Bujur. Nah, jadi gasan buhan kula, nah mungkin di Ahad kamarian ini lagi menikmati gorengan, lagi mengopi-ngopi ya kalo, pokoknya saksiakan tarus Habar Banua lawan buhan kami di sini aja selengkapnya gasan buhan pian lah. Ini dia Habar Banua selengkapnya gasan buhan pian. Iya. Kepelilit ya? Iya. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, kita handak menyampaikan habar-habar nang terjadi di banua kita nih. Kita habar nang pertama atau nang penambahan kita mulai dari habar apa nih? Nah, ini ada habar nang lumayan membingungkan jua, Lydia lah. Oh, karena kayak kada nyangka kelakuannya, Lydia. Kenapa jar tuh? Jadi kula seberataan ada habar mengenai Polda Kalimantan Selatan nang berhasil membongkar praktik ilegal penyuntikan gas LPG subsidi ke kaleng portable, Lydia ai. Hah? Jadi kisahnya nih dari gas subsidi nang 3 kilo. Iya. Dipindahnya hijau tuh dipindah portable. Portable nang halus tuh. Bujur, syukurnya terbongkar sudah. Nah, iya pang. Jadi kula lah ada aja kelakuan oknum nih. Jadi habarnya lah dari Polda Kalimantan Selatan ini berhasil menyita sedikitnya 2.213 kaleng gas portable matan pelaku tuh tadi. Sekalinya ada aja akalan oknum nih lah han. Untungnya tertangkap, semoga ada efek jeranya. Bujur. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Kalimantan Selatan membongkar praktik ilegal pengisian gas portable memakai gas LPG bersubsidi 3 kilogram di Kota Banjarmasin. Pelaku diketahui memindahakan isi gas bersubsidi ke kaleng portable baukuran 320 gram. Modus ngini liwar banar, pelaku memakai salang modifikasi seperti regulator gasan menyuntikakan gas. Supaya mengalir lancar, kaleng portable diandak ke ember baisi banyu es, sementara tabung melon diandak tatinggi. Pelaku memakai timbangan gasan memastiakan barat gas sesuai standar. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan mengatakan, matan sebuting tabung subsidi, pelaku kawa menghasilakan 8 sampai 10 kaleng gas portable. Keuntungan nang balipat didapat dengan menjual kaleng tersebut seharga 7.000 sampai 15.000 rupiah. Matan hasil interogasi, pelaku mengakui bahwa bisnis pengoplosan gas subsidi sudah dijalanakan selawas setahun terakhir, marga tahu seapa keuntungan. Polisi menghimbau warga supaya jangan mau menukar gas dengan haraga murah, marga proses pengisian manual. Cek. Sekali lagi diingatkan untuk Nah, kula dasar bujur liwar banar modusnya, Lydia lah. Uma. Kada menyangka kita juga. Tapi mudah-mudahan dengan ditangkapnya pelaku tadi itu bisa memberi efek jera wan jua kada lagi oknum lain nang mengupati, Lydia lah. Bujur banar. Wan jua himbauan ke masyarakat jangan sampai terlena lawan harga nang murah. Bujur banar. Lawan sebujurnya dengan praktek nang kaya itu selain ilegal kita kada tahu, kada kawa dijamin keamanannya. Bujur. Soalnya nih gas munnya inya isinya kebanyakan pas meladum, nauzubillah kena bala, nauzubillah yang pada takutan. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya atau habar nang kedua. Kula di sini kita semalam habis dapat kabar duka nang di mana Pasar Harum Manis 2 nih lah kena kebakaran ja. Lah nih lawan kula. Jadi habarnya sampai hari ini pedagang atau penjual di sana tuh masih aur basasimpun menyelamatakan barang-barang yang masih kawa diselamatakan tuh tadi. Bujur banar, wan jua imbas dari kebakaran itu, kula lah ini ada tersisa 20% nang masih kawa diselamatakan wan jua dijual baasa dengan haraga nang murah nang mungkin masih kawa diharapakan, Lydia lah. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Suasana Pasar Harum Manis 2 imbah kabakaran Selasa tadi masih sibuk di beberapa lapak. Sebagian pedagang mencoba memilih dagangannya nang masih kawa disalamatakan. Salah saikung pedagang, Ridwan, nang baisi ampat lapak nang tabakar, pas saaurannya kalawan sejumlah karyawannya mamilihi dagangannya nang masih kawa dijual. Beberapa karung dagangan seperti bawang putih wan bawang habang nang kawa diselamatakan, tagal gasan kakacangan kada kawa lagi diselamatakan. Menurut Ridwan, barang dagangannya nang kawa diselamatakan hanya tasisa 20 parsin. Bawang putih wan bawang habang tersebut dijual dengan haraga 6.000 rupiah. Ridwan memperkirakan kerugiannya mencapai 13 miliar rupiah. Beberapa komoditas barang nang tasisa seperti kaminting nang kada kawa lagi dijual marga kondisinya nang hirang, imbah ngitu dibabariakan haja ulih beberapa pedagang. Bubuhan pedagang maharapakan pemerintah kawa menangani masalah ngini lakas wan maalihakan lokasi lapak secapatnya gasan bubuhan pedagang nang tadampak. Nah, kula berataan tadi umalah pina sakit hati melihat banyak banar terbakar, sekalinya sampai bemiliaran orang ruginya. Nah, itu pang tadi himbauan lah, harus berhati-hati menjaga nang kalistrikan, nang kompor gas tu jua berhati-hati, jangan sampai ada kebakaran. Semoga kita kada mendapati habar nang kaini lagi, kada nyaman hati pina mendangar. Wan jua mudah-mudahan pedagang nang terdampak pun itu ditabahakan Lydia lah, wan jua diganti nang lebih baik ke depannya, nang lebih banyak jua rezekinya Lydia lah. Nah, kalau kita masih mahabarakan habar, masih beberapa habar lagi kita handak menyampaikan gasan buhan pian di Ahad kamarian ini. Jadi gasan buhan pian nang penasaran habar nang berikutnya, bisa tetap nonton buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan beberapa habar sudah lah dari kelakuan oknum, dari musibah yang harapannya kada terjadi lagi. Amin. Ini sekalinya kita ke habar nang selanjutnya masih pulang nih soal kelakuan oknum. Kayak apa garang habarnya, Lan? Jadi ada habar kula gasan buhan pian yang kali ini habarnya mengenai penyalahgunaan bahan bakar minyak bersubsidi di wilayah Banua Kalimantan Selatan nang berhasil dibongkar oleh Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Kalimantan Selatan, Lydia. Nah, bujur banar. Jadi kula lah dalam operasi ini, alhamdulillahnya di sini petugas nih menyita ribuan liter. Di situ ada Pertalite lawan solar jua nang disalahgunakan dengan modus modifikasi tangki kendaraan. Nah, kita nih pang hitungannya lagi hati-hati, wanti-wanti, kita nih behemat BBM, sekalinya ada aja kelakuan oknum nang kayak itu. Nah, harapannya semoga jangan lagi, semoga jara. Aduh, aduh hai, pina gerigitan ulun melihat habar nang kayak itu. Nah, langsung aja kita saksiakan ini habar selengkapnya gasan kula seberataan. 9.484 litar Pertalite wan 2.985 litar solar ngini menjadi bukti masifnya praktik panimbunan BBM subsidi. Total ada 24 kasus BBM basubsidi nang dibongkar Polda wan Polres jajaran di Kalimantan Selatan. BBM basubsidi nang seharusnya gasan rakyat halus justru dikumpulakan bubuhan pelaku gasan dijual baasa gasan maraup kauntungan pribadi. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan mangatakan, modus nang dipakai adalah dangan memodifikasi tangki sapida mutur manjadi labih ganal supaya kawa manampung muatan tabanyak. Bubuhan palaku malakukan pangisian baulang atawa malangsir di sajumlah SPBU sabalum akhirnya ditimbun. Samantara, Sales Branch Manager Area Banjarmasin Pertamina Patra Niaga, Wicaksono Ardi Nugroho, mengapresiasi langkah Polda Kalsel takait penegakan penyelewengan BBM subsidi di masyarakat. Ia jua memastiakan akan manindak tegas berbagai bantuk penyelewengan BBM subsidi di tingkat SPBU. Salain ribuan litar BBM, polisi jua manyita 24 buting kandaraan barbagai janis, mulai nang baroda dua sampai truk baroda anam, sarta ratusan jarijen barbagai ukuran wan sabuting tandon ukuran 1.000 litar. Bubuhan pelaku taancam kurungan 6 tahun wan danda 60 miliar rupiah berdasarkan pasal 55 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2001 tantang Minyak wan Gas Bumi. Polda Kalsel managasakan kada pacang mambari ruang terhadap pelaku tindak pidana panyalahgunaan BBM basubsidi, baik di masyarakat, baik pihak SPBU atawa anggota nang talibat dalam praktik ilegal tarsabut. Nah, kula tadi sudah diketahui pelakunya wan jua modusnya, mudah-mudahan ke depannya bisa dihilangkan kaya ini, kaya ini Lydia lah, dijarai jua kalau bisa. Karena BBM itu yang gasan masyarakat, nang basubsidi itu harus gasan masyarakat jua. Jangan diambil kesempatan gasan mengambil keuntungan, dikumpulakan, dilangsir, Lydia lah. Inggih, seberataan gin perlu jua. Soalnya bermacam-macam, kada nang bejerigen pakai kendaraan, sekalinya pakai mobil nang biasa sampai ka truk mah ada-ada aja kelakuan oknum. Semoga nih kada dicontoh lawan kula-kula berataan nih, karena sama-sama kita bejaga satu sama lain, seberataan sama perlunya jua. Jadi kita pulang baalih ke habar nang selanjutnya. Di sini ada habar musibah. Jadi musibahnya di salah satu warga Banjarbaru, marga kada ingat mematiakan obat nyamuk. Han, gara-gara obat nyamuk tuh nah kada ingat dimatii, jadi ada sebuting kandang di Banjarbaru ini tebakar habarnya, Lanai. Cuman jua habarnya kula lah, ini nang ampun kandang itu kehilangan tiga ikung kambing dengan kerugian diperkirakan itu labih 10 juta rupiah. Jadi habar selengkapnya gasan kula seberataan. Diduga marga obat nyamuk nang kada ingat dimatiakan, sebuah kandang kambing di kawasan Sungai Ulin, Kota Banjarbaru, tabakar. Tiga ikung kambing ditamuakan mati tapanggang dengan total karugian mencapai jutaan rupiah. Nang ampun kandang kambing, Imam Sahri Ahmad mengatakan, kejadian pasnya merayakan ulang tahun di sebuah rumah makan, wayah ditinggal tulak kada ingat mematiakan obat nyamuk. Api sasain meganal, kemudian takana kayu kandang nang jabuk wan lakas tabakar. Marga kebakaran ngini, tiga ikung kambingnya mati tapanggang. Marga kejadian ngini, matan total delapan ikung kambing, sebanyak tiga ikung ditamuakan mati tabakar, sementara lima ikung lainnya berhasil diselamatakan. Wayah kebakaran tarjadi, penanganan dibantu bubuhan pemadam kebakaran nang ada di Kelurahan Sungai Ulin. Nah, kula, jadi habar musibah dari salah satu sanak saudara kita jua nang ada di Banjarbaru, maraga obat nyamuk nih, itu pang gara-gara hal nang sepele tuh, tapi munnya kita kada mahatiakan bisa jadi musibah ganal. Semoga, apa namanya, yang jadi korban ini tegar, semoga diganti lawan rezeki yang lain, lawan himbauan ke kula-kula, semoga kita sama-sama mahatiakan dari yang Bujur banar, syukurnya jua masih kawa diselamatakan beberapa kambingnya ya lo, tapi tetap mengalami kerugian tadi bahkan sampai puluhan juta rupiah, Lydia lah. Nah, ini kita balik pulang ke habar nang berikutnya, kula seberataan, ada habar mengenai Hari Raya Kurban nang parak lagi kita hadapi, Lydia lah. Jadi ini menghadapi Hari Raya Kurban, kula lah, jadi menghadapi keperluan hewan kurban tahun 2026 di Kalimantan Selatan tersedia nih stok hewan kurban mencapai 19.000 ikung labih, Lydia. Nah, Masya Allah, dari 19.000 ikung nih, kula lah, ini tasabar di macam-macam kabupaten nang ada di banua kita, Kalimantan Selatan. Jadi nang handak bekurban, langsung datangi haja di mana stoknya yang ada. Tenang, stoknya banyak, kula ai. Jadi nang kaya apa habarnya, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Maantisipasi kaparluan hiwan kurban saparti sapi wan kambing, Dinas Parkabunan wan Patarnakan Provinsi Kalimantan Salatan sudah mandata jumlah hiwan gasan kurban. Di tahun 2026 ngini, tarsadia mancapai 19.000 ikung labih. Jumlah ngini tabagi-bagi di sabarataan kabupaten kota sa-Kalimantan Selatan. Kabid Patarnakan Dinas Parkabunan wan Patarnakan Provinsi Kalsel, Edi Santosa manyampaiakan, hiwan kurban ngini salain nang dikambangakan patarnak wan sudah tarsadia sabalumnya di Kalimantan Selatan, jua adanya panambahan dangan mandatangakan hiwan gasan kurban matan 3 bulan tadi. Khusus hiwan tarnak kurban nang didatangakan matan 3 bulan lalu, tadi sudah dilakukan palamakan atawa fattening di saluruh patarnak hiwan kurban di Kalimantan Selatan. Dengan adanya antisipasi stok hewan kurban di Kalimantan Selatan, diharapakan masyarakat nang handak malaksanaakan ibadah kurban kada perlu khawatir terkait stok hewan kurban tahun ngini di Kalimantan Selatan. Nah, kula ini gasan buhan pian nang mungkin handak bakurban tahun ini, tenang aja, ada banyak stok tadi itu gasan maantisipasi kekurangan kalau misalnya kehabisan stok hewan kurban ini ya lah. Masih banyak stoknya ya kalau, tenang aja. Bujur banar, bermacam-macam hewan kurbannya nih pang kita lah, Islam dengan segala suksesi acaranya pas kita setumat lagi hari kurban. Semoga dapat berkah seberataan, terbagi-bagi ke nang yang perlu. Bujur. Lawan kadang biasanya munnya hari kurban nih orang harus berhati-hati dalam memilihnya. Jangan sampai terdapat nang berpenyakitan. Nah, itu jangan nang sampai penting jua. Bujur, nang habar-habar tahun sebelumnya itu kan terdapat beberapa hewan kurban nang ada cacingnya. Nah, itu berhati-hati banar kula, kita harus bujur-bujur pintar memilihnya. Mumpung stoknya banyak, Bujur. Asik kita bapilih dengan cermat. Wan jua mudah-mudahan kita pun bisa bakurban kena lagi ya lah. Itu yang kita harapkan jua. Bujur, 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 bujur. Jadi kula lah, kita masih ada habar lagi nah handak kita sampaiakan. Habis itu kena kita mengundang narasumber, kita bepandiran soal wayang, tapi wayang Banjar kula ai. Jadi nang kaya apa garang wayang Banjar tuh kena kita itihi. Tapi ada nang handak lalu dulu nih ai. Jadi tetap tonton terus, tunggui satumat, kada apa-apa sambil menggoreng-gorengan atau gaguduh nang kaya rajin jua. Ih, tapi jangan sampai gaguduhnya hangit. Nah, itihi pulang. Kita lah tetap tonton terus Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, bebulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan habar nang terjadi di banua kita. Amun kula-kula takaji habar, tatinggal habar hanyar menonton kami di TV, boleh banar kula ai menonton susulannya di YouTube live streaming TVRI Kalimantan Selatan. Jadi biar kada takaji habar. Jadi tapi tadi sudahlah menggoreng gorengan atau gaguduh. Sudah masak. Kada hangit kalo lah, kalawasan mahadangi itu tadi. Sudah bujur. Nah, kita lanjut ke habar yang berikutnya. Ini ada habar mengenai semarak memeriahkan dalam menyambut Piala Dunia 2026. Wah. Nah, jadi kula lah ini sebagai official broadcaster FIFA World Cup 2026, kula lah. Jadi TVRI Kalimantan Selatan tuh melaksanakan Semarak Bola Gembira. Nah, nang raminya lagi kula lah, ini kegiatan kada hanya dilaksanakan di kawasan Car Free Day Kota Banjarmasin. Bujur banar. Nang kita tahu kan inya di atas jalan, bekonvoi berami-rami. Nah, yang raminya di kali ini itu di jalur sungai jua, bekelotokan. Raminya. Jadi urang ni lah mahatiakan antusias jua, handak apa garang itu, apa garang beramian konvoinya. Jadi nang kaya apa raminya kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Sungai Martapura nang andakannya di pusat kota Banjarmasin sasain rami dangan kahadiran kapal klotok nang dibuati bubuhan pagawai TVRI Kalimantan Selatan. Hal ngini sabagai upaya TVRI menyosialisasikan hak siar Piala Dunia 2026. Kunsip ngini mahadirakan pangalaman lain dangan mamaduakan olahraga, hiburan, wan kearifan lokal. Klotok di Sungai Martapura menjadi pusat perhatian pengunjung siring Menara Pandang wan Pasar Terapung nang dilalui rombongan. Sabalum kagiatan fun walk nang dimulai wayah jam 7 WITA, dangan maambil rute mangulilingi kawasan CFD Sabilal Muhtadin di Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin. Dalam kagiatan ngini, TVRI Kalimantan Selatan bakarja sama dangan RRI Banjarmasin. PLT Kepala TVRI Stasiun Kalimantan Selatan, Edward, bersama Kepala RRI Banjarmasin, Nandang Supriyadi, baharap kolaborasi siaran Piala Dunia ngini dapat lebih baik, mambari hiburan nang sportif wan sihat gasan masyarakat Banjarmasin. Bamacam rangkaian acara manarik dihadirakan malibatakan bubuhan nang bajalan batis, mulai pambagian stiker, brosur, sampai parmainan interaktif sipak bal ka gawang. Salah saikung warga, Azhar, maapresiasi TVRI sabagai nang baisi hak siar Piala Dunia 2026. Baharap tayangan Piala Dunia kawa barlangsung kadada hambatan. Fun Walk wan basusur Sungai Bola Gembira kada hanya mahadirakan kamariahan, tapi manjadi karasmin nang mambawai masyarakat supaya aktif, sakaligus manguatakan TVRI sabagai nang ampun hak siar Piala Dunia 2026, mahadirakan euforia basipak bal labih akrab ka masyarakat. Nah, kula sekalinya raminya lah, sekalinya tadi di Kartak dilaksanakan anu konvoinya. Di sungai pun jua ya kalau Di atas kelotok rami banar, bermacam-macam baju tadi lah, baju urang tim kesayangannya. Adakah bubuhan pian umpat jua di situ? Mungkin ada, pasti buhan pian merasai kayapa garang raminya. Bujur, pokoknya kita sama-sama meriahkan menyambut Piala Dunia 2026 dan bagusnya lagi TVRI menjadi official broadcasternya Lydia lah. Bujur. Jadi seberataan warga bisa menyaksikan langsung dalam kemeriahan Piala Dunia tahun ini, Lydia lah. Bujur, lawan gratis tuh tadi. Bujur. Uma raminya. Jadi kita masih ada habar lagi sebuting di sini soal habar ulun ketujuan ulun pang. Jadi biasanya munnya siang-siang nih hari panas apa tuh nyamannya mencok. Nah, namanya titikan liur ya. Biasanya mencok tuh identik lawan apa, Lan? Nah, biasanya tuh cocolannya tuh kayak begula habang biasa. Ya kada sih? Bujur, begula habang, beuyah, munnya kada bekacang. Nah, bujur banar. Tapi kula lah ada yang unik lagi nah di salah satu daerah di Kalimantan Selatan, tepatnya di Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Ternyata di sana ada pencok jua. Nah, ini pencok sabar menanti nang beda lawan pencok biasanya. Inggih. Karena pencok di situ kada hanya menawarkan baculit ke gula habang bekacang, tapi jua uyah balimau kuit. Nah, limau kuit itu wangi banar. Uma hai kacar ulun kayapa nyamannya. Nyaman banar jua. Atau adakah kula nang langganan di warung itu jua atau nang kaya apa atau nang handak mencari sensasi hanyar dalam perpencokan? Kawa didatangi. Tapi sebelum itu kita itihi dulu nang kaya apa garang habarnya gasan buhan pian seberataan. Warga Barabai, Kabupaten Hulu Sungai Tengah tentu sudah tidak asing dengan sajian rujak atau pencok sabar menanti yang terletak di Jalan Brigjen Hasan Basri, Simpang Tiga Bukat. Ya, sesuai dengan namanya. Pembeli tentu harus ekstra sabar untuk membeli rujak olahan Ibu Salma, karena antrian untuk membeli rujak yang satu ini cukup panjang. Antrian panjang tentu terbayarkan dengan cita rasa unik dari pilihan cocol garam di pencok buah sabar menanti. Tak hanya sambal gula kacang, namun juga kita bisa memilih cocolan garam atau uyah khas. Seperti uyah limau kuit. Wah, terbayang kan? Bagaimana segarnya rujak buah saat bersanding di lidah dengan uyah limau kuit. Sensasi asin, asem, dan segar tentunya. Baunya pun khas dari limau kuit. Pedagang pencok buah sabar menanti Salma mengatakan, usaha pencok buahnya ini sudah ada sejak 10 tahun silam. Yang semula di Jalan Manjang, kemudian beralih ke kawasan Bukat. Aneka olahan garam atau uyah berbumbu ini menurutnya adalah olahan sang putri. Kita pun bisa memilih sesuai selera. Ada uyah original, uyah Bangkok, uyah acan, dan yang paling dicari adalah uyah limau kuit. Sudah berapa lama sih, Bu, pencok nih, Bu? 10 tahun sudah. Yang khas nih kan uyah limau kuit. Limau kuit. Iya. Kenapa, Bu, jadi ide limau kuit ini? Nah, itu anakku nang maulah, aku tahu kisahnya. Jadi terkenal dengan limau kuitnya lah, Bu, lah. Iya, iya. Setiap hari berapa banyak, Bu? Nah, kami kada menghitung. Siapa rezeki, disyukuri aja, kayak itu aja. Meski harus sabar menanti, salah satu pelanggan rujak, Diana, mengaku sensasi berbeda dirasakan di pencok buah Ibu Salma. Adanya cocol uyah limau kuit menjadi alasannya kembali membeli pencok buah ini. Sudah langganan. Yang khasnya apa gerang di pencok sidin nih? Jeruk limau kuit. Jeruk limau kuit lah adanya. Bedanya dari yang lain itulah. Iya kalau lah. Jeruk limau kuit biasa. Taunya dari mana, Mbak? Dari medsos kah atau apa di sini? Dari kawan ulun. Dari teman. Sudah berapa kali ke sini? Dua. Dua kali. Bagaimana? Sudah terbayang dengan sensasi unik pencok uyah limau kuit? Pencok sabar menanti buka dari pukul 10 pagi hingga 10 malam. Ciri khas lainnya dari pencok ini, pemirsa, semua buah segar dikemas dan dijual di dalam box. Harganya pun disesuaikan dengan ukuran box. mulai dari 20 hingga 85 ribu rupiah. Nah, kula, uma ulun pina pacali melihat pina. Kacar ya kalau. Iya. Tapi lagi sudah mencobai pencok itu. Ada dasar bujur terasa uma kan karena limau kuit lo wangi. Iya, iya, iya. Habis itu masam bercampur buah-buahan nang segar. Uma heh. Jadi satu seberataan ya. Handak pulang. Karena bahasa kita menukar bahasa. Bujur banar. Nah, kalau kita sudah menyampaikan habar gasan buhan pian di edisi Habar Banua di hari ini. Habis ini kita handak papandiran santai, kayak jar kami di awal tadi kita handak membahas mengenai wayang Banjar wan seorang seniman wan jua pengrajin wayang di Banua Kalimantan Selatan. Nah. Habarnya sidin ini seorang dalang. Nah, kita langsung lawan yang tukang menggawi, yang tukang meulah, kita betakon, habisakan betakon kali ini. Gasan buhan pian nang penasaran lawan topik kita pada hari ini, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menyampaikan habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Nah, habis tuh nang kayak kita janjiakan jua, kita mengundang narasumber nang di mana episode kali ini kita membahas soal wayang, Wayang Banjar. Tapi wayang Banjar. Bujur, nah, kita bepanderan dengan seorang seniman di Banua, wan jua perajin wayang di Banua, nang jua habarnya sidin ini sudah menggeluti dunia perwayangan ini mulai lagi halus tadi ya. Bujur banar. Mah, dasar bujur sudah ini langsung. Selain menggeluti, sidin nang tukang ulahnya, sidin nang tukang dalangnya, sidin nang tukang pentasnya, lengkap banar. Kita handak mengisah, manakuniakan bagaimana perkembangan wayang di Banua ini, wan jua kayak apa gerang wayang Banjar tu dia lah. Bujur banar. Nah, sudah hadir lawan buhan kita berdua di Habar Banua hari ini ada Bang Andrian. Iya. Selamat sore, Bang Andrian. Assalamualaikum. Kayak apa habar pian? Alhamdulillah. Masya Allah. Sehat, Bang lah? Nah, pian ini kan, Bang, seorang apa, pengrajin wayang bisa dibilang kayak itu, Bang lah. Mulai halus, Bang, habarnya. Inggih, mulai halus. Halusnya tuh maksudnya mulai kapan nih? Mulai kelas 2 SD. Udah main wayang pian? Kelas 2 SD. Oh, tertarik. Tertarik memainakan juga hitungannya. Oh. Nah, apa, didukung sama orang tua juga tuh. Lawan kuitan lah. Oh, inggih. Dibelikan wayang juga. Oh, malah wayang dibeli, ditukarakan wayang lah. Oh, berarti bahari tuh banyak orang berjualan wayang kayak itulah atau kayak apa tuh? Mesan juga sih. Oh, mesan. Tapi memang dari keluarga pian ini memang banyak orang nang seniman kah atau nang kayak apa nih kisahnya? Jadi, kalau abah kan ada kayan, Nggih, nggih, nggih. Juga. Nggih. Nggih. Terus nggih. Posisinya di Kapuas sana kan. Nggih, nggih. Nah, habis itu pulang, abah pemain pemandaan. Oh, pemandaan. Oh, inggih. Iya, iya. Uma pian? Nggih, habis itu? Mama pemain sandiwara. Sandiwara. Sandiwara tuh kesenian Banjar jua. Inggih, inggih. Banjar jua. Oke, inggih. Jadi, abah, mama memang bubuhan seniman jua nih. Inggih. Turun ke pian jua. Nah, inggih. Oke. Turun ulun pulang. Tapi wayang nih lain abah, lain mama, wayang dari mana nih? Ada lagi? Pakaian. Pakaian. Oh. Pian mewarisakan dari pakaian. Awal mula pian mengenal wayang nih, Bang Andrian, kayak apa semalam tuh? Pian langsung jadi dalang kah atau kayak apa kah mengenalnya bahari itu? Pengenalannya tuh ya pertama nonton dulu, habis itu Inggih. membuat orang menggambar. Oh. Buku tulis yang biasanya gasan belajar tuh bukan buat nulis tuh, Inggih. tapi gasan menggambar Gasan wayang. menggambarnya. Bisa tuh ditataki kayak itu kah? Kayak itu. Oh, jadi buku matematika tuh. Jadi wayang memang sidin ini memang tertarik banar berarti lah lawan dunia perwayangan. Inggih, inggih, bujur, bujur. Nah, sebelum itu kalau kayak ulun nih orang awam lah, nih lah, yang di kepala ulun tuh, ulun tuh tahu wayang tuh wayang yang mungkin yang di Jawa. Kesenian Jawa. Inggih, kesenian biasanya, Jawa, nang di mana inya bewayang, memeranakan kisah yang paling terkenal itu kan Mahabharata. Inggih, inggih, bujur, Habis itu dengan dialog orang wayang Jawa. Nah, bedanya wayang Banjar lawan wayang yang ada di luaran tuh sebujurnya tuh apa garang, Bang? Karena iya bujur pang, karena ada perbedaan habarnya. Bujur banar. Kayapa tuh bedanya? Dan mungkin bolehlah ulun tahu atau kula-kula nih umpat tahu jua kayapa garang sejarahnya jadi ada wayang Banjar di wadah kita tuh. Jadi mungkin perbedaannya dulu dengan wayang-wayang yang lain, Bang Andrian lah, wan jua kayapa garang di perkembangan lawan jua sejarah wayang Banjar nih, Bang. Nah, kalau inya dari segi perbedaan, pertama dari segi cara menabuh. Menabuh tuh kayapa, Bang? Menabuh gamelannya. Oh, beda, Bang lah. Nah, beda. Terus dari segi ukuran wayang, kalau daerah Jawa kan lebih tinggi kaytu nah. Kalau di kita Banjar, terandah kaytu nah. Halus lah sedikit ukurannya. Oh. Tapi tokohnya tuh masih ada sangkut pautnya sama Mahabharata jua. Inggih, inggih. Oh, sama jua Mahabharata. Inggih. Bedanya apanya tuh? Ukuran. Inggih. Sama penabuh. Penabuhnya. Cara musiknya. Tapi kisah Mahabharatanya sama jua kah atau ada khusus yang muncul dari urang Banjar jua, pahlawan urang Banjar atau kayapa? Ada. Kalau di Banjar dibalut dengan agama. Oh. Nah, itu. Kalau yang aslinya Mahabharata kan dengan kehinduannya nih. Inggih. Nah, kalau di Banjar dibalut dengan agama kaytu nah. Contohnya tuh nang kayapa nih, ulun masih kada, masih bingung nih. Contohnya kayak tokoh Yudhistira. Inggih. Nah, Yudhistira kan kalau di versi Indianya jujur, bijaksana gitu lah, inggih. Tapi kalau kita di Banjar itu dia kayak apa ya, kayak orang alim, ulama, kayak ustadz lah gitu. Oh, inggih. Nah, apapun tiap berbicara, Inggih. inya tuh pasti mengenai kada jauh daripada hadis lawan tafsir Quran. Oh, itu ciri khas wayang Banjar di Banua ini, Bang lah. Itu. Oke, pembedanya tadi jua. Pembedanya. Lawan tadi di bagian ukuran nih, Bang Andrian. Beda ukuran lo. Kita tahalus di wayang di sana tuh taganal. Kira-kira dari segi ukuran ini ada perbedaan makna jua lah, Bang? Kalau setahu ulun kada ada sih. Sama aja lah. Sama aja. Cuman ya mungkin lah datu-datu bahari mungkin Inggih, inggih. diciptakan lagi yang khususan-khususan yang untuk karakter Banjarnya kaytu. Oh, inggih. Contoh misalkan ada tokoh karakter Rikma Brangta. Inggih. Nah, itu kadada tuh kalau inya di Jawa atau di Indianya kadada. Inggih, inggih. Di Banjar aja yang ada. Oh, inggih. Itu tokoh apa tuh? Perannya sebagai apa sidin tuh? Perannya tuh orang yang ketuju bakawan kaytu nah. Di mana ada sayembara. Inggih. Misalkan sayembara merebut bibinian. Inggih. Nah, sidin tuh umpat jua, padahal sidin bini ada. Heeh, tapi sidin umpat itu bukan handak mendapatkan hadiahnya, Inggih. handak bakawan. Oh, handak meramei. Handak meramei lah kaytu. Oh, inggih. Jadi memang ada perbedaannya antara wayang Banjar wan jua wayang lainnya, Bang lah. Dari segi ukuran, dari segi kisahnya, bahkan tokohnya pun walaupun mirip tapi beda peran ibaratnya gitu. Tapi Bang, ulun penasaran jua nih lawan permainan wayang ini atau pentas wayang itu kira-kira ada istilah apa-apa itu, Bang? Ada dalang, apalagi, Bang? Ada dalang, ada musiknya. Musiknya. Apa biasanya musiknya, Bang? Musiknya tuh ada babun, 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 iya, gitu. Alatnya. Agung, sarun, sarun muka, sarun belakang, sarun paking, kanung dao, kanung lima, kanung ampat, kangsi. Nah, itu biasanya. Oh, Oke, dan pian mulai bahari mainnya di karakter yang mana nih, Bang? Dalang kah, pemain musik kah? Awalnya tuh dari pemain musik dulu. Inggih. Oh, Jadi apanya tuh, Bang? Pemain kanung dulu. Oh. Kanung tuh yang dipukul kah atau yang Yang dipukul. Yang dipukul jua? Kaning tuh nang, kanung tuh yang di atas mata. Dicatuk. Kaning. Itu kaning. Kaning. Apa tuh, Bang? Yang dipukul jua cara mainnya. Inggih, inggih. Nah, dari itu terus naik lagi ke sarun belakang, Inggih, sarun inggih, dua, terus naik lagi ke sarun satu, terus ke dao, membabun, hanyar belajar di dalangnya. Dalang. Oh. Berarti dasar dari dasar banar sidin nih, dari menguasai Musiknya alat dulu, musiknya dulu, inggih. Hanyar itu. Sampai ke dalangnya. Nggih, tapi sebelum lebih jauh lagi, itu tadi kisahnya apa namanya wayang Banjar jadi masuk di wadah kita tuh gara-gara kayapa tuh? Apakah karena penyerapan dari budaya Jawa kah atau kayapa jadi ada di wadah kita wayang Banjar nih? Karena kan kalau yang ulun tahu kan karena kita Kalsel pernah dijajah oleh Majapahit, ya kan? Inggih. Dan dibantu jua lo pas ketika perang Negara Daha sama Kesultanan Demak. Iya, inggih, Nah, dari situlah diberi kayak hadiah kaytu nah. Inggih. Karena kan kalau inya Banjar menang, kata Kesultanan Demak kan. Nggih. Memeluk Islam. Nah, Islam. Terus dikasihlah gamelan sama wayang satu peti. Oh. Itulah pengaruhnya jadi ada wayang Banjar di banua ini. Lalu disesuaiakan lawan seniman lokal dengan bahasanya bahasa Banjar, nang kaitu. Cucuk ka isi ceritanya tuh ada jua unsur agamanya jua, Bang lah. Inggih. Oh, inggih, paham. Oh, oke. Jadi bahasanya kenapa jadi wayang, mungkin mencontoh yang dari di Jawa jua sebagai media menyebaran agama kaya itulah, Bang lah. Jadi diumpat jua di Banjar nih pakai wayang jua sebagai media penyebaran agama itu sendiri. Karena tuh tadi kerjasama dengan Demak tadi ya, Kesultanan Demak tuh tadi. Iya, sebagai hadiahnya. Nah, tapi kan, Bang, zaman wahini, Bang, makin berkembangnya zaman itu ulun mungkin apakah ini cuma ulun aja kah atau memang udah berkurang? Ulun jarang melihat nih kayak pentas wayang atau orang memainakan wayang di banua kita nih, Bang. Ya, sebujurnya kalau di kampung-kampung ya masih banyak. Masih banyak lah, Bang? Daerah mana tuh, Bang? Daerah dari Sungkai terus ke arah Hulu Sungai sana masih banyak sebujurnya. Cuman Dalam acara apa tuh, Bang, biasanya? Perkawinan biasanya, resepsi. Inggih. Nah, cuman di Banjar aja yang jarang mungkin lah untuk saat ini. Dan orangnya pun bilang minim jua kata nah. Untuk dalang tuh minim. Pelakunya inilah ibaratnya lah yang memainakannya. Bilang hampir kadada kaitu nah. Inggih, inggih. Nah, amun boleh tahu biasanya pian amunnya menggelar pertunjukan wayang Banjar ini nih, di Banjar ada jua lah, atau mungkin pian ada bekerja sama kah dengan salah satu organisasi atau apa gasan sama-sama membudayaakan, melestariakan. Inggih, melestariakan ini nih? Ulun tuh kerjasamanya lawan Lawang Kuning. Oh, inggih, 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 inggih. Karena Lawang Kuning membantu banar ke dan mengangkat banar ke budaya jua kan. Inggih, inggih. Inggih. Nah, jadi melalui Lawang Kuning biasanya ulun mengadakan pergelaran, biasanya kan ke tempat-tempat di mana, misalkan kayak di Alalak nih misalkan, atau di mana lagi daerah pedalaman yang di kampung-kampung kaitu nah. Oh, inggih. Nih habis ini misalnya kula-kula tahu nih sekalinya ampun kita nih ada jua nih wayang Banjar di situ. Nah, kira-kira amunnya handak melihat kayapa garang bentukannya pertunjukan wayang Banjar nih, adalah kena setumat lagi pergelaran atau mungkin yang diselenggarakan lawan Lawang Kuning nih? Kalau ai kula-kula kawa menonton jua biar tahu. Nah, kalau itu ada sih, cuman jatahnya di Sungai Danau nih. Oh, di Sungai Danau, inggih. Nah, itu kapan tuh? Kalau ai Rutinan kah, Bang, atau gimana tuh? Pon? Rutinan kah atau kayak apa? Rutinan sih. Oh, setiap hari apa aja, Bang? Bukan hari-hari, kada. Misalkan dalam setahun tuh ada sekali lah kaitu nah. Oh, inggih. Nah, itu. Nah, rencananya yang di Sungai Danau tuh pabila tuh? Tanggal 27 Agustus tuh. Loh, 27 Agustus, kula-kula lah, ini ada habarnya, munnya buhan pian penasaran lawan wayang Banjar, datangi. Bujur. Nah, andakannya di mana tuh di Sungai Danau tuh, sudah ada tempatnya kah atau masih hanyar tanggal lawan konsep? Masih diurus lagi. Oh, masih diurus. Oh, Tapi kalaupun ada, kena diumumakan di Instagram mungkin, Bang lah, atau diinfoakan dari buhan Lawang Kuning ke masyarakat ya untuk pementasannya. Tadi Bang Andrian jua sudah bepadah sidin ini sampai menjadi dalang gitu ya lah. Dalang tuh kira-kira, Bang, menurut pian ngalih kada untuk menjadi seorang dalang dalam permainan wayang tuh, Bang? Ngalih sih. Ngalih, Bang lah. Karena kada hanya dari segi cara teknik memainakan, cara mengubah suara itu juga kita harus menguasai. Oh. Nah, ditambah lagi kita agama yang harus tahu dulu. Oh, inggih. Nah. Ibaratnya menguasai kisah lah, Bang lah, kayak itu. Kisah dan agama aja kata nah. Nah, kalau misalnya kami ini penasaran, pian mendalang wayang tuh kayak apa, lawan handak mendangarakan wahini, kira-kira kawa lah, Bang? Kawa aja. Sedikit barang spill, kayak aja orang wahini tuh lah, spill. Spill, ya. Pian lagi mendayangakan. Mendalang. Mendalang. Lain dayang. Dayang, ya, tahu huruf-huruf nah kalimatnya nah. Mendalangkan wayang. Nah, kayak apa tuh, Bang, kira-kira? Misal nih kita memakai suara karakter Samar misalkan. Inggih, inggih, inggih. Ai, Nalagaring, napa diulah ikam, Nalagaring? Jadi jar Nalagaring pulang nih. Oh, nangapa garang, Bapak? Kayak itu misalkan diubah-ubah lagi suaranya. Oh. Ada lagi suara si Petruk nih. Nggih. Petruk kan perpaduan nih antara Belanda sama orang Banjar. Nggih, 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 nggih. Ya, kita sekarang punya orang senang betul dia. Oh, itu suara pian asli tuh? Hah? Suara pian asli tadi? Bisa nih, sidin berubah sampai tiga kali tuh. Nah, gasan kula seberataan mungkin yang masih penasaran lawan kayak apa Bang Andrian tampil dayang. Dayang lagi, dalang. Salah tahu ini. Tampil dalang, tetap lawan buhan kami berdua, kita ada handak lewat dulu setumat lagi ya. Tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan Babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan tadi sidin sudah menyepilakan sedikit ya, atau menyentuhakan sekalinya dalam satu waktu yang sama sidin bisa sampai tiga suara. Uma. Jadi nang kayak apa lagi kang tuh? Nah, kita masih penasaran pang ya kalau kira-kira suara apa lagi nih yang kawa sidin contoh selama menjadi dalang itu tadi ya kalau. Boleh Bang contohkan lagi Bang, mungkin pian lagi mendalang mungkin satu atau dua kisah kah yang terpanjang sedikit. Dua kisah. Satu kisah mungkin Bang yang terpanjang sedikit Bang, kira-kira beberapa menit. Misal kucapa lah. Apa tuh Bang? Kucapa tuh awal mula kita maanuakan mulai berdialog nih. Nggih, nggih, pas pentas. Nggih. Pucuk-pucukan misalkan. Alali apa napa karsani serang sakanyar sakanyari surup Sang Hyang Berjangga Pati wantan giri sintawita. Lalu timbul Sang Hyang Berjangga Pati. Lalu di situ menurut dalam ceritanya tukang dalang menciptakan sebuah pucuk-pucukan, tapi pucuk-pucukan ora dipun tuturakan. Jadi langsung saja tukang dalang membantang sebuah lakon judul cerita. Apa yang diberi nama ini judul cerita ialah lahirnya Parikesit. Misal itu. Nah, terus di situ tuh ada lagi karakter binian misalkan. Nggih. Nun inggih sandika pun. Ada apa sampian manimbali yai jangan dika Kang Mas. Cuman agak harus halus lagi sih. Oh. Artinya satu orang tuh bisa memeranakan banyak tokoh, Bang. Wow. Wow. Uma sakalinya. Rumit lah dia lah. Asli heh. Asli. Asli heh. Tapi kita bepander tentang pementasan wayang nih Bang di Banua. Kira-kira nang berhubungan lawan penampilan wayang, mungkin kira-kira di Banua nih terkait jasa penampilan wayang tuh Bang, mungkin masalah tarifnya kira-kira berpengaruh kada Bang lawan perkembangan wayang zaman sekarang Bang? Pengaruh sih. Pengaruhnya tuh kita kalau dibandingkan dengan kayak orkes dangdut nih. Nggih, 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 Bang. Nah, hampir sama tuh. Oh. Playernya banyak juga. Banyak, nggih. Sekitar 15 orang. Nggih. Wow. Apalagi kan cara pengenalannya ke anak-anak sekarang makin ini nih. Ngalih. Ngalih. Nggih. Walaupun kita pakai sosmed harus nyusun ini lagi nih. Strategi lagi nih. Makanya ulun bergabung di Lawang Kuning, nggih, jadi bisa Lawang Kuning mengarahkan misalkan di sini nih, di sini nih, di sini nih, gitu. Dengan mengadakan pegelaran-pegelaran gitu. Oh, nah. Artinya tarif pementasan pun juga berpengaruh terhadap perkembangan wayang di Banua kita. Inggih. Nah, lawan wahini kan apa, wayang Banjar ini kan rata-rata urang nang notabennya urang nang tuha-tuha nang tahu. Nah, wahini kayak apa perkembangannya di kalangan anak muda atau kayak apa? Karena jujur tadi ulun melihat di dialognya, bahasanya tuh ulun masih, wah, tebeda nih lawan kita saban hari bepandir-pandir nang kayak apa. Nah, itu nang kayak apa tuh? Palingan kita ubah sedikit, jangan terlalu banyak pakai bahasa Sanskerta Banjarnya. Lebih banyak ke bahasa Banjarnya gitu nah. Oh, berarti bahasa Banjar ini ada bahasa Sanskerta Banjarnya jua? Ada. Oh, ada lan kita bisi lan. Kenapa itu siaran kita? Oh, hanyar tahu. Ketawa sih dia. Oh, berarti tapi wahini di kalangan orang anum atau di zaman yang wahini dengan berbagai macam gara-gara sosmed atau apa, iya, perkembangannya, posisi wayang Banjar ini kayak apa? Apakah sudah mulai terkenal, mulai diminati atau mungkin sedikit atau kayak apa tuh menurut pian? Sedikit berkurang, Bang. Nggih. Makanya pribadi ulun ada lawan kakak sekaligus guru ulun jua. Nggih, nggih. Nah, itu tuh kami merancang pembentukan anime dengan karakter wayang gitu nah. Oh, supaya bisa masuk ke generasi wahini gitu. Berarti munnya anime kada pakai wayang nang pakai tangan tuh lagi kada lah. Jadi langsung pakai tayangan di TV kah atau kayak apa tuh kah nah? Itu dulu cara pengenalan anunya, inya pasti mencari tahu kayak apa nih. Iya, iya, bujur, bujur. Oh, ibaratnya masuk dulu nih kali dia lah. Masuk dulu baru kalau sudah mulai tahu hanyar dipadahi nang kayak apa aslinya. Ini yang aslinya gitu wayangnya. Nah, itu pun juga salah satu mungkin strategi, terutama kawan-kawan di Lawang Kuning Banjar mungkin, Bang Andrian ya. Oke, Bang, kira-kira ke depannya mungkin pian ada harapan lah gasan kesenian wayang di Banua ini. Mungkin harapannya gasan wayangnya atau gasan pelakunya nih di Banua kita. Kalau harapan ulun mudah-mudahan kena ke depannya itu adik-adik yang di zaman ini nih lebih mengenal wayang lagi supaya ini nih budaya kita kaytu nah. Jangan hilang. Jangan hilang. Ini identitas kita nih. Ujung tombaknya Indonesia nih, budaya kita nih saat ini kaytu nah. Bujur pang, inggih. Jangan sampai diambil tetangga subalah pulang. Inggih. Oh, iya, Om. Itu, dan kita pun juga berharap mudah-mudahan pelakunya pun semakin, pelaku wayangnya lah, semakin banyak ya kalo, supaya bisa melestariakan kesenian wayang Banjar di Banua ini, Lydia lah. Oh, tapi berarti munnya urang handak tahu tentang wayang Banjar, kawa banar nih kena melihati di kerja sama pian lawan Laung Kuning Banjar berarti, Bang, lah. Nah, kaitu kula ai info hanyar gasan bubuhan pian. Bujur, kita masih banyak handak membahas soal wayang lawan Bang Andrian, tapi sayang banar ini waktu terbatas, Lydia lah. Nah, iya am. Nang kaya rajin jua, ada awal, ada akhir, akhirnya kita mohon izin pamit undur diri kula ai. Kami handak jadi dalang dulu kula lah. Handak belajar kami kula ai. Nah, kaitu pang. Terima kasih banyak Bang Andrian, sharing-sharingnya mudah-mudahan bermanfaat gasan pemirsa atau kula yang ada di rumah nonton saat ini, dan kita pun juga berharap semoga wayang di Banua makin berkembang, terutama wayang Banjar, Lydia. Bujur banar. Akhirnya ulun Lani Wardana pamit. Ulun jua Lydia Agustina pamit, mewakili seberataan kru TVRI Kalimantan Selatan. Minta maaf, minta rela, minta ridho. Amunnya dari penyampaian nang hari ini pina maulah hati nang kada nyaman, mohon dimaafakan, mohon direlaakan. Ya, wan jua semoga bermanfaat dan sampai jumpa di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Sudah lah.